lal nun Ziri hi September ni somni kumsang ni panga khan pulian nuna le biwanal ruwate de inkara apir pui lal nun sanginen durtlang hospitala anlo pianga apian tir atangin nau pangdum le risel chak thatak mai ani a apir pui nu ai hian piang tlai deu ma se apum rualen zo ka wangle a risel na te athat zo ka wangin apir pui nu sangi po hian a u en deu zok chinani pulian nuna le biwanal ruwate de hian fa paruk anneya chung te chu lalom omi lal nun moye lal nun sangi le lal nun Ziri kan thentak rozi malsom dong zeli jesai lal ramjanate anneya vanduai thlak takin lalom omi le rozi malsom dong zeli te hian kumantlin main an boral ani tuna hian an unaw hi pathum an ladam ani anau panlai chanchin apian chu atang reng hian a unaw nu ta na in pe ngalan ti thin anu nu te tui po hi anemu mal mangmi alawa apir puinu sangin anu nu te tui hi changin Ziri hian ne sozen anea anu te zomin ate zwal lai chung hi chu achang rot mai ani to nu a chanchin an soile hian ate lai khan no pangnung award hi omse chuan Ziri hian adong chiang viawang ti in anu te le a unaw te hian nui hok chungin an soi chin no pang har tak ni ma se apoi tur zong le mi poisoi emo achian te ti boy zongin a om ngai mi alawa arwal puiten anti boy ni khwa po in tilet ve mai lawa do top chang anga ema eng emo chang phe chuan ama aya te deu zok aphir puinu sangi hian a chan zok hial chinani Ziri hi thenrual ngaina le rwal pol thiam tak ania achian te po in an ngaina in an thalel chin emani ama hi arin omin in nga natlak tak ani awangin achian te po in thuruk tam tak ahne na hian an shil china ni tong tam lo le thuruk zep thei tak ani awangin chung thuruk zong te chu soi chuak lawin aliam pui ta ani aphir pui nu nen hian anin anglo le a anma ni ngam tlak deu te phei chuan infa phir te hi doctorin an thlak thleng ani lo mo ti hialin an fiam chin hetiang hi ni ma se aphir puinu sangi chuan thinlunga in po na thuk tak an nei thu soin har san na le mang an na kan to chang hian thinlungin kanin sheton chin ti in a soi sangi hian ka unaw nu ani na a khovela ka chian thaber ani atibok landan le nun phunga chuan in anglo viau ma se chungrila anin zomna le anin po na hi soifia thiam chi rwal ani lo aphir puinu sangi hian angai em china andam dun lai po in Ziri pangtilum chim lo chuan amuhil lei thei chin lo ani le khazirna atan hun tamzok aman china wangin hun thol anei chuna chuan a unaw te nen in kom tlangin lim takin hunan mang china an upa ber moi phei chuan Ziri ei tur hi siamsak nuama ti hle a ka siamsak apiang hi tuiti dawina ei thei vek zela asoi zel ngai lo ti in asoi nge a unaw te hian an ngain an thalel em ani Zirna lam primary section nursery to class 5 hi Holy Heart Kawlni pa akala middle section hi class 6 atanga class 8 Saint Maria Kawlni pa changin azawle a class 9 le class 10 hi St John's Higher Secondary School atanga zirzawle in class 10 hi chatakin pass chhuagani class 10 anzo nu hian khopui lama zirna thazok basing Greenland Higher Secondary School la 11 achun zoma science subject physics biology chemistry mathematics MIL ala a class 11 hi chata ka zawin 12 po hi Greenland na azirzom le a class 12 po chata ka pass ngei tur thei to pa in buat sain Greenland School hostel a oma besei lo le rinlok mi alawin December ni som pariat sang ni som hi pali khan chatuan ram min lo pansan ta ani ahun nung lam December ni som pasari sang hi som hi pali ani a Ziri po zinga ma ta ka thowin a in buala a in bual zo ha le kha azira a in du tho deu awangin tuk chuan po bar lovin exam turin na in buat saya anin exam chan na changa min som hi panga na vela ataksa ron khong vekin boy pui ngain a oma zirtir tu ten the anga boy som ngalin school a changa dam doi in naiber agape hospital a shwain
ICU wa da lu ngalani adin huna thatwak lawa wangin chungle khat kolusib le mun sang sanga changin anin cha khoma Ziri chanchin sia apiangin damna achan ngei theina atan pathian hena chongtrai nan dila doctor le nurse te poin adam le ngei theina atan theitop chhuama se pathian poin playrol du omle mel thatak chu a hnena om tura adu ve to awangin leimi ten uiviang ma se December ni som pariat sangni somni pali khan anung alo zuya rong abol sakchin pathian hena achol ta ani